Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A ministeria fu prani, kweti nanga fisitori makandra nanga a ministeria fu opokondre nanga sport nanga SAMAP bigin nanga wan training, wan leri sobun di den e kari capacity building gi prangronman. A leri disi na fu sorgu taki prangron tori kan go pikin moro switi, èn owktu taki a prangron tori dya na ini Sranan kan gro. Na so minister permanent Sewdien ben e taki na a opo fu a leri disi munde di psa de. Tak tak san na nyunsuman, radio, tv nanga kranti. So presidenti Chandrikapersad Santokhi taki: Mi e memre unu leki wrokoman bontu taki un no du a sani disi, bika un ben agri taki te go miti a kba fu yuli un no bo de na ini nyunsu. A memre disi na fu CLO nanga den bontu di e go abra skowtu, brandweer nanga den sortu wan dati. Jason Seiman di na wan fu den takiman fu presidenti Chandrikapersad Santokhi taki a agri disi meki a tapu 24 yuni di psa de, èn sa de te nanga a kba fu yuli. Wan broki abra san sma kan waka na Jamaloodin Strati, 10 na 6 fu yuli di psa de, de kba a wrokonen fu seti en kon baka. A broki disi na wan loktu ati gi ini wan skoro pikin fu Berkenveld Skoro nanga den birtisma drape. Difrenti sma taki na a opo baka fu a broki disi, pe den taki a prenspari gi a safety gi skoro pikin, ma owktu a makriki fasi fa den kan doro skoro na wan switi sani. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.